¿Qué onda mi gente? Aquí el Madridista 12. Mirad qué bonito. Estoy en el bosque encantado de San Martín de Valdeiglesias. Y mira qué chulo. Estoy aquí en un sitio, ¿vale? No voy a girar a la derecha porque hay gente. Y no quiero que salgan en mi vídeo porque si no me denuncian. Y aquí hay muy buenas vistas, chicos. Bueno, chao.